Чӑваш Республикипе Китай ҫӗршывӗн хутшӑнӑвӗсем тӗрлӗ енлӗн аталанса пыраҫҫӗ. Экономикӑра та, вӗрентӳре те, культурӑра та. Ҫитес эрнере пирӗн тӑрӑха Китай ҫыннисен пысӑк ушкӑнӗ килсе ҫитмелле. Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулӗ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа виҫҫӗмӗш хут пухӑнаҫҫӗ Атӑлпа Янцзы пӗрлешӗве хутшӑнакансем. Анлӑ ларӑва Атӑлҫи регионӗсен тата Китайри провинцисен ертӳлӗхӗ килсе ҫитмелле. Чӑваш Енпе Китай хутшӑнӑвӗсем 5 ҫул каялла аталанма пуҫларӗҫ. Виҫӗм ҫул вара Китая пирӗн республикӑран пылак ҫимӗҫ ӑсатма тытӑннӑ. Суйфэньхэ провинцийӗнче чӑвашсен кондитер лавккине те уҫнӑ. Паянхи кун тӗлне Шупашкар Аньцин тата Цзилинь хулисемпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Пӑрачкав районӗнче Сычуань Чӑваш Ен пӗрлехи инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫӗнӗ йышши выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ туса лартӗҫ. Кунта пурӑнакансене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Инҫетри туссене Раҫҫейри инвестици хывса производство йӗркелеме меллӗ ҫул-йӗр те кирлӗ. Чӑваш Ен урлӑ вара федераци автотрасси тата чукун ҫул иртет. Промышленноҫ вӑйлӑ аталаннӑ ытти хуласемпе регионсемпе ҫыхӑнтарать. Апла пулсан продукцие тухӑҫлӑ вырнаҫтарма та май пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта иртекен виҫҫӗмӗш ларура Китайри регионсем тата Чӑваш Ен пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен ҫӗнӗ килӗшӳсем ҫирӗплетӗҫ. Ҫапла Чӑваш Енпе Китайӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшне тата та ӳстерме май килӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.